dime cómo estás. Los años pasan, no hemos vuelto a hablar. Y no quiero que te pienses que me he olvidado de ti. Yo por mi parte no me puedo quejar, trabajando como siempre igual. Aunque confieso que en mi vida hay mucha soledad. En el fondo tú y yo somos casi iguales. Y me vuelvo loco solo con pensar. Quizás la vida nos separe cada día más. Quizás la vida nos aleje de la realidad. Cierto, y yo busco un mar. Quizás que gracias a la vida hoy te quiero más. Celebra la vida. A practicar porque esta noche va a ser una noche especial, la noche de nuestro casamiento. Sí, va a ser una noche especial e inolvidable para el tío que se comió el verso que nos casábamos. ¡Feliz cumple, tío! ¡Feliz cumpleaños, tío! ¡Que la pases lindo! Pechi querido, no tengo palabras para decirte la emoción que tengo y desearte de todo corazón un feliz cumple. Que seas inmensamente feliz. Bueno, hermano, quisiera saludarte al cumplir tus 60 años, desearte lo mejor del mundo, toda la felicidad que te mereces junto a tu familia. Feliz cumpleaños, hermano, te quiero. Bueno, Jorge, te deseo un feliz cumpleaños, me alegro que hayas llegado a los 60 sanito y que sigas así, te queremos mucho, suerte y que la pases muy bien junto a toda tu familia. Bueno, Jorge, te deseamos un feliz cumpleaños, que la pases lindo, te saludamos todos los que te queremos. Nuestra familia, sabes que te quiere mucho y felicidades, Jorge. Mi corazón, feliz cumpleaños, ya con 60, pero hermoso como siempre. Tu niñez fue divina, con todas tus travesuras, con todas tus cosas, y formaste una hermosa familia. Te amo mucho. Bueno, tío, muy feliz cumpleaños. Sabes que te queremos un montón y que siempre podés contar con nosotros cuando la tía de los sábados te saque y vengas a tomar mate a la ferretería. Besos. Jorge, Herminia y Ezequiel te desean un feliz cumpleaños. Vos sabés que te queremos mucho, pero hay circunstancias en las que no podemos estar, ¿viste? Pero igual, que seas feliz, Jorge. Feliz cumpleaños, hermano. Feliz cumpleaños, Jorge. Hola, pa. Felices 60. Felicita. ¿Te dijiste? Te amo, pa. Pásala lindo. Besos al abuelo. Chao, pa. Te amo. Cuando me muestras que todo es posible y me permites creer. ¡Feliz cumple, abuelo! Te amamos mucho. Pásala lindo. ¡Feliz cumple! ¡Feliz cumple, abuelo! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños, abuelo! ¡Feliz cumple, abuelo! Gordo, feliz cumpleaños. 60 añitos. Encantado de tenerte, viejito. Todos los días aprendo algo nuevo de vos. Espero tenerte muchos años más y seguir aprendiendo. Te quiero mucho y te amo. Espero que la pases lindo y te engañamos otra vez. Besito, pa, te amo. ¿Cuándo te sentás? ¿No? Ay, Dios, en todo el día me pude tomar un té hoy, un té quería, un té, y los guachos me tienen lleno de hojas.
no estudian jamás, nunca hacen nada. Hoy se les ocurre estudiar. Y yo que tengo que hacer el video de mierda para este boludo. Dios santo. ¿Eso está grabando ya? No, no, acá no contesta nadie. Como siempre, como siempre, como siempre. Siempre lo mismo. Bueno, amor, quería decirte que, bueno, no hace tanto hicimos tus 50 y muy lindo. Yo te veo siempre igual, muy, muy lindo. No has cambiado nada. Estás como, yo te veo cada vez más joven, más lindo, siempre me encantó, me enamora, siempre así tan, tan rudo, tan varonil, tan hermoso, como siempre, mi vida, como siempre, es lo que me tocó, desgraciadamente. Bueno, y bueno, quería decirte de que toda la vida voy a estar enamorada de vos. Y ya está, eso no se discute, eso son los sentimientos, viste, que uno no los puede negar. ¿Qué más puedo decirte? Que, mira, hay algo que siempre me gustó de vos muchísimo, ¿no? Ese afán por los nietos, por que se rían todo el tiempo, viven, te miran y se tientan, los nenes se tientan siempre. No sé cómo lo haces, no sé cómo lo logras, pero ellos viven tentados con vos. Eso siempre. Otra cosa que es muy importante decirte, amor, de que si vos miraras un poquito para atrás, te fijaras en todos tus logros, todos tus esfuerzos, tu fortuna, todo lo que has acaparado durante tantos años, ¿no? Porque gracias a Dios, la fortuna, buenísimo todo eso, que no hace la felicidad, pero que nos va bien, gracias a Dios, no, de eso no nos podemos quejar. Recuerdo, amor, también, ¿te acordás de esas vacaciones que me dijiste que querías estar como un poco más solo, tranquilo, que estabas cansado, muy cansado? Y que, bueno, en definitiva, nos fuimos todos. Porque, ¿para qué solo, amor? ¿Para qué? ¿Para qué? No. Ibas a estar mejor con todos nosotros. Entonces, te acompañamos en todo. Y, bueno, es eso, la vida, amor. La vida, los problemas, las cosas. Todas las cosas lindas que hemos vivido, porque hemos vivido unas cosas bellísimas, hemos tenido algún que otro problemita, ¿no? Pero bueno, ¿quién no los tiene? Amor, ¿quién no los tiene? Decime. Y los nenes, ¿vos viste? Los nenes, son los nenes, amor, son los nenes. Y bueno, todo muy bien, todo. Yo feliz. Ojalá, viste, a mí la vida así, estando todo el tiempo con vos. Todo el tiempo con vos. Quiero terminar así la vida con vos. Tus nietos que son la locura, el abuelo. Acá son, la abuela no cuenta. Siempre es el abuelo para todo. Decirte que esta noche vas a estar con toda la familia. Que eso es muy, muy importante. Están tus hermanas, las chicas, las tres chicas que tenés, que siempre están, viste, tan, ellas viven para el gimnasio, estas chicas que se cuidan tanto, muy lindas las nenas, tus chicas, como vos decís, esas son tus chicas, tremendas vacas, pero bueno. Y rodeado de los amigos, por supuesto, tenemos todos los amigos. Hoy pasala hermoso, porque va a ser una noche para que la disfrutes. Te amamos. Sobre todo eso, te amamos, que te quede clarito que te amamos. Pásala muy bien. Y bueno, no gastamos mucho tampoco. Gracias a Dios, con la fortuna que vos tenés, nosotros estamos en condiciones de todo esto. Pero, eso, sobre todo eso, que te quede claro que estamos bien y que te amamos. A ver, los pibes. Lo amamos, ¿no?
Sí. Ven. Eso, mi vida. Pásala bien, te amo. Besos, muchos besos. Y a divertirte y reventar la noche. Tiremos la casa por la ventana. Te amo, mi vida. Listo. Ay, Dios. Espero que haya quedado bien para este pelotudo. ¿Quién matará la luz que se roba una mujer? ¿Quieren saber dónde está? Nunca lo van a saber, yo sé, porque yo sé que quieren matar al ladrón que se robó una mujer.